Kasih Yesus yang abadi mengalir, mengalir di Kalvari. Oleh karena salibmu seluruh hidupku milikmu, Hidupku Tuhan, darahmu, darahmu sucikan aku. Kuasa salibmu pulihkan ku. Oleh karena salibmu seluruh hidupku, seluruh hidupku, Darahmu, darahmu sucikan ku. Kuasa salibmu pulihkan ku. Oleh karena salibmu, salibmu, seluruh hidupku milikmu. Ada tempat yang mulia, anugerahmu tercurah. Kau berikan hidupmu sebagai ganti dosaku. Lebih dari yang kukira, pengampunan yang ku terima, kasih Yesus yang abadi mengalir di Kalvari. Oleh karena salibmu seluruh hidupku milikmu, Tuhan. Darahmu sucikan ku, kuasa salibmu pulihkan ku. Lebih dari yang kukira, pengampunan yang ku terima, kasih Yesus. Salibmu pulihkan ku. Oleh karena salibmu, seluruh hidupku milikmu. Ada tempat yang mulia, anugerahmu tercurah. Kau berikan hidupmu sebagai ganti dosaku. Lebih dari yang kukira, pengampunan yang ku terima, kasih Yesus yang abadi mengalir di Kalvari. Oleh karena salibmu, seluruh hidupku milikmu, Tuhan. Darahmu sucikan ku, kuasa salibmu pulihkan ku. Lebih dari yang kukira, pengampunan yang ku terima, kasih Yesus yang abadi mengalir, mengalir di Kalvari. Oleh karena salibmu, seluruh hidupku milikmu, hidupku Tuhan, darahmu, darahmu sucikan ku, kuasa salibmu pulihkan ku. Oleh karena salibmu, seluruh hidupku, seluruh hidupku, darahmu, darahmu sucikan ku, kuasa salibmu. Pulihkan ku. Oleh karena salib, Salibmu seluruh hidupku milikmu. Selamat pagi serta selamat begulai baru kitai ba dalam servis online pre-recorded live streaming Sakramen Roh tauka Spiritual Communion ari Gerija Saint Luke Semanggang, Sri Aman baka ke pagi tu. Minggu tu bala menyadi kitai udah tama ba minggu ti ke-14 udah Trinity. Alai dikena kitai ngepun ke sembiang kitai pagi tu, kitai deka nyanyi siti pantun. Tuhan enggau kita. Lalu sama enggau nuan mega. Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ti mensia dipeda Nuan, semua ti kedeka mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalaika Nuan, asuh tuchi peragam ati kami lalu Roh Kudus Nuan, ngambi kami tau rindu ke Nuan enggau pengabis ati kami lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Laban Allah Taala rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Jesus Kristus ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega, lalu mai kitai suah pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala lalu diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Semua. Tuan Allah ti pemadu bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri, dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati kami, Ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuai ke Nuan enggau ulah badas awak ke ngemesai ke nama Nuan. Amen. Tuan Allah ti pemadu bekuasa, kami minta Nuan meri ke nembiak Nuan ti arap bendar ke pengampun enggau selamat, awak ke sida tau dituchi ari semua penyalah sida, lalu betuai ke Nuan enggau ati ti lantang. Ulih Jesus Kristus, Tuhan kami. Amen. Tuhan kasihka kami. Kristus kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Kita nyebut Gloria, mulia ke Allah Taala, ba endur ti pemadu tinggi, selamatka nembiak Iya dalam dunya. Tuan Allah, Raja Serega, Allah Taala ti Pemadu Kuasa, ti Apai semua. Kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih se Nuan. Kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Apai, Tuan Allah, Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Nuan ti duduk muak kanan Allah Apai, sambut sembiang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Pemadu Tinggi, Tuhan Jesus sama enggau Roh Kudus, dalam mulia Allah Taala. Amen. Sampi ti diletakka ba Hari Minggu ti ke-14 udah Triniti. Tuhan Allah ti Pemadu Bekuasa, Anak Nuan udah muka ke kami jalai baru ti meri pengidup ti mai kami ngagai Nuan. Beri ke kami ati ti tuchi sereta tegap awakka kami tau nyembah Nuan dalam roh enggau pemendar ulih Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami, ti idup lalu megai perintah enggau Nuan enggau Roh Kudus ti endang Petara siku ari diatu lalu datai ke belama lama iya. Amen. Kitai ninga ka bacha ti keterubah. Bacha Penyanggup Lama ari Bup Jaku Dalam bagi 22 berengkah dibacha ari ayat satu ngagai ayat dua, ayat lapan ngagai ayat semilan ditampung enggau ayat 22 ngagai ayat 23. Enti kita diasuh milih ni ti kedeka kita, pemanah nama tauka pengaya, manah agi milih pemanah nama. Orang ti kaya enggau orang ti seranta nadai bida, laban sida sama digaga Tuhan. Enti nuan nambahka pengachau, penusah deka nyadi, lalu ukum ti berat deka ngerusak nuan. Pegai penelap ati, lalu bagi pemakai nuan enggau orang ti seranta. Nuan deka bulih berekat ketegal nya. Anang ngambi ulih ba orang ti seranta ketegal deka ngiga ulih. Anang mega ngambi ulih ba orang ti nadai daya dalam balai pechara. Tuhan tau ngarika sida dalam pechara nya, lalu tau ngemediska orang ti deka ngenusahka sida. Tu jaku Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Diatu kitai ninga bacha ti kedua. Bacha penyanggup baru ari bup Saint James bagi dua berengkah dibacha ari ayat satu ngagai ayat 17. Nyadi aku, laban kita arapka Tuhan kitai Jesus Kristus, Tuhan ti bempu mulia, kita enda tau bebagi ati milih orang. Nyema bisi siku orang ti kaya ngena tinchin emas enggau gari ti manah tama ngagai raban kita. Lalu siku orang ti umang ngena gari ti charik bisi mega tama kia. Enti kita ngayanka diri lebih agi bebasaka orang ti ngena gari manah lalu bejaku enggau iya, Duduk ba penuduk ti badas tu. Tang, bejaku enggau orang ti umang, Nuan bediri dia tauka duduk ba geladak ngimbai kaki aku. Ukai reti nya kita salah laban ngereja pengawa bepilih bagi orang lalu ngatur utai ngena runding ti jai. Dinga, nyadi tu dikerinduka aku. Allah Taala milih orang ti umang di dunya tu nyadi kaya dalam pengarap, lalu bempun perintah ti udah disemaya Iya ngagai sida ti rinduka Iya. Tang kita udah ngemaluka orang ti umang. Sapa orang ti merinsaka kita lalu ngirit kita ngagai bala pechara? Orang ti kaya. Sida nya orang ti bejaku ngelaban nama badas ti udah diberi ngagai kita. Kita ngereja utai ti betul enti kita ngasika adat Perintah serega, iya ti ditulis dalam Bup Kudus, Rinduka pangan diri asai rinduka diri empu. Tang, enti kita bebagi ati milih orang, kita amat bedosa, lalu adat nyalah kita nyadi orang ti ngelanggar adat. Barang sapa ti ngelanggar iti ari jaku pesan dalam adat iya nya ngelaban semua adat. Laban iya ti nyebut jaku, Anang butang. Iya nya mega ti nyebut Anang munuh orang. Taja kita enda butang, tang kita udah ngelanggar adat enti kita munuh orang. Bejaku lalu ngereja pengawa kita baka orang ti deka kena pechara nundaka adat ti ngelepaska mensia. Laban Allah Taala enda ngayanka penyinu diri lebuh Iya bechara ke orang ti nadai penyinu, tang penyinu menang dalam pechara. Nyadi, nama penguntung orang ti ngumbai diri bisi pengarap enti iya enda ngereja pengawa kena nunjukka pengarap diri? Kati pengarap ti baka nya ulih ngidupka iya baru? Nyema bisi sida nyadi ti lelaki tauka indu begunaka gari lalu enda chukup utai dempa, nama penguntung enti kita semina bejaku munyi tu, Awakka Allah Taala merekatka kita, intu tubuh kita angat lalu makai kenyang. Jaku nya nadai guna enti kita enda meri sida utai ti dipeguna sida kena ngidupka diri. Nya alai, baka nya mega pengarap. Enti sema pengarap aja lalu nadai ngereja utai, pengarap nya mati. Tu jaku Tuhan. Terima kasih Allah Taala. Sebedau Injil dibacha kitai nyanyi siti pantun. Diatu kitai ninga ke bacha ari Injil. Bacha ari Injil ti ditulis Saint Mark bagi tujuh berengkah dibacha ari ayat 24 ngagai ujung. Udah nya Jesus angkat lalu mansang ngagai sebengkah endur ti semak negeri Tire. Iya belalai tama ngagai sebuah rumah. Enggai ke orang nemu iya bisi dia. Tang iya enda ulih ngelalaika diri. Siku indu ti bisi anak indu kena rasuk antu. Nemu Jesus bisi dia, iya datai ngagai Jesus lalu nyungkurka diri ba kaki iya. Indu nya orang bansa bukai. Iya ada di Pasosia dalam menua Syria. Iya minta Jesus muru antu ari anak indu nya. Iya, tang ku Jesus, Awakka kitai meri anak mit makai dulu. Enda patut kitai ngambi pemakai anak mit lalu meri iya ngagai ukui. Ku indu nya nyaut iya, Nya amat, Tuhan. Tang ukui ti dibaruh mija mega makai teda pemakai ti enda abis dempa anak mit. Nya alai ku Jesus bejaku enggau iya, Ketegal saut nuan baka nya, nuan tau pulai ke rumah. Antu udah pansut ari anak nuan. Indu nya pulai ke rumah lalu nemu anak iya gali ba peninduk. Antu amat udah pansut ari iya. Udah nya, Jesus angkat ari Tiri lalu mansang ngagai Tasik Galili, ngechah nengeri Sidon. Iya nengah kandang menua ti endur sepuluh buah nengeri, sekeda orang mai siku orang ti bengal sereta bisu, lalu minta Jesus ngengkahka jari iya ba orang nya. Nya alai Jesus mai iya kediri nengah hari bala mayuh. Jesus ngachukka tunjuk iya ngagai pending orang nya, ngerudah lalu negu dilah iya. Udah nya Jesus engkadah ke langit, merengut lalu bejaku munyi tu, Ampata, reti nya, Tebuka meh. Kemaya nya pending orang nya lalu tebuka, dilah iya mega nyau gerah. Lalu iya nemu jaku enggau nadai pambar. Udah nya Jesus bejaku enggau orang mayuh, enda ngasuh nusui utai nya. Tang balat agi iya nagang sida, makin agi sida nusui pengawa ti dikereja iya. Lalu semua sida bela alit ati magang. Ku sida, Semua pengawa ulih dikereja iya magang datai ke orang ti bengal tau ninga, lalu orang ti bisu nemu bejaku laban iya. Tu Injil Kristus. Puji ke Kristus Tuhan kitai. Dalam nama Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Amen. Selamat pagi serta selamat dalam Kristus ngagai semua bala menyadi ti bisi masuk ba atur sembiang roh dalam online baka ke pagi tu. Ngena peluang tu aku meri terima kasih ngagai Vicar Gereja Saint Luke Sri Aman iya nya Venerable Archdeacon Jackson Jarau ti udah ngagihka aku endur aku bekunsika jaku Tuhan baka ke minggu tu. Lalu pia mega terima kasih ngagai Father Rodriguez Hunak enggau tim multimedia iya ti udah bebendar amat ngelama tu ngatur pejalai sembiang online dalam timpuh pandemik Covid 19 tu. Puji Tuhan, kitai agi ulih terus besembiang dalam ati ngadap Tuhan ti Allah Taala kitai taja pen kitai beda ulih nyambut sakramen tubuh enggau darah Tuhan Jesus. Ke pagi tu aku semina nerang tauka nyempulang. Injil ke diungkupka hari Minggu tu iya nya Injil Saint Mark bagi tujuh ayat 24 ngagai ayat 30 aja enda ngenang nyentukka ngagai pengujung ayat iya nya ayat 37. Bala menyadi, ditu kitai meda Jesus ukai semina diau tauka begulai enggau bansa orang Judah aja. Tang mega begulai enggau bansa bukai. Reti tu, Jesus ngayanka Allah Taala endang rinduka semua bansa mensia dalam dunya tu. Taja pan kitai ninga ba Bup Kudus, Iya milih bansa orang Israel. Allah Taala mega ukai semina meri Berita Manah ngagai bansa Judah aja, tang mega Meri peluang ngagai bansa bukai ngambika ulih nitihka sereta nerima Iya ti nyadika Petara. Tang bisi kitai mensia ngumbai sereta nganggap pengarap Kristian tu pengarap orang putih aja, ukai patut ngi kitai Iban. Tu penemu ti salah sereta kurang pelajar pasal sapa Petara tersema diri lalu ngaga cherita kediri empu dikena ngenan kediri empu ngambi kurang nitihka iya. Lalu ba kitai Kristian, kitai patut nyemakaka tauka nunda Jesus ti begulai enggau bansa bukai, ukai semina rindu begulai enggau bansa ti dikerinduka kitai aja. Kitai enda ulih milih tauka ngaga grup kediri empu lebuh ti sama-sama ngemansangka pengarap tauka eklisia ba endur kitai. Kitai enda tau enda begunaka semua gaya mensia, semua raban bansa mensia, ukai semina mending, begulai, rinduka orang ti bepangkat tauka nundukka sida ti beduit aja. Perintah Allah Taala tu nadai limit tauka nadai takah. Iya ulih masuk tauka datai ngagai semua raban bansa ba dunya tu. Berita manah tauka penampak patut diayanka kitai ngagai semua orang, lalu ukai semina diayanka ngagai bala geng ti dikerinduka kitai aja. Lalu pia mega, berita manah tauka ajar pengarap Kristian patut diterangka ngagai orang ti apin nerima tauka bedau ngelala sapa Kristus. Laban mayuh bendar sekeda pengarap Kristian sida iya evangelise tauka nginjil tauka berandau ngagai orang ti udah Kristian lalu mejal sida nitihka sida. Penampak patut dipanchar ba ngagai orang tauka ngagai endur ti petang. Munyi ku Jesus ba Matthew bagi lima ayat 15, Nadai kala orang ngenungkun lampu lalu ngerungkup iya ngena pasu. Tang iya ngengkahka lampu nya ba penuduk kelita ngambika iya nampakka genap iku orang ti dalam rumah. Mai kitai beratika Injil ke ungkup minggu tu, iya nya minggu ke-14 udah Triniti. Kitai ninga indu orang Kanaan ti endang tulin bansa bukai ti ada ba menua Penisia, menua Lebanon ke diatu. Nemu Jesus bisi bendur nya. Saint Mark ti nulis Injil tu madahka Jesus benung belalai tauka nyeliahka diri ari orang mayuh. Lalu lebuh Jesus ti belalai tauka ngelarika diri laban ti lari ari bala orang pemesai ti bala bendar nyakal penemu sereta enggai nerima ajar Jesus maya nya. Diatu aku mai ke kitai reti leka jaku ukui enggau anak mit ti bisi ba Injil tu. Keterubah, leka jaku ukui tauka uduk. Tu ukai ukui ti mangah tauka ukui ti besai tauka ukui ti bisi penyakit, penyakit rabies, lalu suang kini. Tang Jesus kena jaku ukui tu laban ti dikena iya mandangka jaku ti pemadu siru, ti nelap, ti baruh. Enda nyalah-nyalah baka ulah pendiau anak uduk, anak chauk. Laban deka jaku ukui maya nya kelia endang dikena orang Judah nyemakaka orang bansa bukai. Sida orang Judah ngemaruhka orang bansa bukai tu baka reti ukui. Lalu kedua, iya nya leka jaku anak mit. Lalu ba Injil Saint Matthew, Iya ngena pemakai anak mit. Tu dibandingka Jesus ngagai orang bansa bukai ba randau iya enggau indu nya. Ayat 27 ku Jesus, Enda patut kitai ngambi pemakai anak mit lalu meri iya ngagai ukui. Nya alai enti dikalihka kitai ngagai jaku ti nadai bekarung, iya munyi tu, Enda patut kitai ngambi pemakai ari bansa Judah lalu meri ngagai bansa bukai. Lalu ku indu nya nyaut ba ayat 28, Nya amat, Tuan. Tang ukui ti di baruh mija mega makai teda pemakai ti enda abis dempa anak mit. Bala menyadi, nama utai ti temu kitai ari ayat dua iti tu? Kesatu, baka ni gaya ulah attitude Jesus ngagai indu nya? Ditu kitai meda Jesus baka ti betundi, ngelanjur, ngemeli lebuh ti nyaut sereta bejaku enggau indu nya. Baka ti enda bama amat tang besai bendar reti ba Jesus enggau kitai ke pagi tu. Jesus mega enggai mayuh kelikuh laban iya endang udah nemu peragam ati indu nya ti minta tulung ngeraika anak iya. Lalu kedua, baka ni ke gaya ulah Jesus tauka perening iya ba bansa bukai? Bala menyadi suah kitai nyangka tauka ngumbai orang bansa bukai enda nerima ajar Jesus lalu ngenggaika penemu Jesus. Tauka kitai nganggap Jesus tu endang beguna ke orang bansa bukai. Laban ba surat Isaiah bagi 66 ayat 18 bisi nyebut, Aku datai ngempuru kesemua raban bansa lebuh sida sampal datai. Sida deka meda utai ti ulih dikereja Aku. Jesus mega nyebut, enti kitai ninga ba Matthew bagi 15 ayat 24, Aku semina diasuh ngiga raban bedus orang Israel ti lenyau. Reti tu, Jesus ngiga orang bansa bukai, ukai semina ngiga tauka begunaka bansa Judah aja. Tang kitai enda nemu enggau silik nama gaya Jesus enggau orang bansa bukai. Kitai enda ulih ngakim semua mensia tauka nentuka bagi mensia ti selamat tauka enda selamat. Diatu bala menyadi, aku mai kitai beratika ayat 29 ba Injil tu. Jesus bisi nyaut indu nya lalu madahka indu nya besai pengarap lalu utai ti dipinta indu nya lalu dikereja Jesus nitihka peneka pengarap indu nya. Antu nya amat udah pansut ari anak indu nya. Kitai mega ulih beratika saut indu nya ba randau iya enggau Jesus Chukup ngemuaska ati Jesus ti nunjukka indu nya ngembuan pengarap ti besai. Kati alai Jesus tu nyebut indu nya besai pengarap? Kesatu, indu nya arapka Jesus ulih ngeraika anak iya. Kedua, indu nya bekeras mejal Jesus ngeraika anak iya. Ketiga, indu tu orang ti bepenemu, pintar betanya saut enggau Jesus lalu nemu nama utai ti ku Jesus. Ba kitai bala menyadi, senentang tu kitai enda tau kelalu mejal, ngansak, meri koman tauka arahan ngagai Jesus lebih agi dalam kitai ti besampi. Kitai mega enda patut nukar runding Petara, ngalahka penemu Allah Taala dalam semua pekara lalu nitihka penemu kitai kelebih agi dalam kitai ti besampi minta nama-nama utai ti kedeka kitai. Laban bisi kitai mensia lalu ngutuk sereta ransi ngagai Petara meda peminta sampi kitai ti enda dikamatka Jesus. Kitai patut nemu Allah Taala ukai tekala nya nyaut kitai dalam tiap iti peminta kitai ti besampi. Kitai ti datai ngagai Allah Taala, kitai ti besampi pinta endang udah dulu ditemu Iya nama pengingin kedeka kitai nitihka pematut ba Allah Taala. Kitai anang lalu nganu sereta ringat ti ngujungka kitai ngutuk ngelaban Allah Taala ketegal peminta kitai nya enda disaut tauka enda dikenataika Iya. Allah Taala enda deka merika kitai nitihka maya ti patut. Iya meri ke kitai awak tauka peluang endur kitai tadi ngiga lalu ngereja. Enda nyalah-nyalah baka kitai ti besampi minta pas. tauka mujur ba peresa sekula, kitai enda tau enda mega belajar, ukai semina besampi aja. Kitai enggai ngembuan tuju sampi ti salah ngagai Allah Taala, taja pan Allah Taala deka meri kitai dalam sampi. Tang kitai enda tau enda ingat, pengarap tu mesti idup, pengarap tu enda tau enda dikereja. Ukai semuti disebut kitai aja. Munyi ku ba surat James bagi dua ayat 14, Menyadi, nama penguntung orang ti ngumbai diri bisi pengarap enti iya enda ngereja pengawa kena nunjukka pengarap ti bendar? Kati pengarap ti baka nya ulih ngidupka iya baru? Kitai enda ulih challenge kuasa Allah Taala dalam kitai ti minta semua pekara ba Iya. Kitai enda ulih semina besampi aja minta leka asi labuh ari langit tang kitai enda tau enda bekereja iya nya nanam padi awak nyadi leka asi. Antu ti ngerusak anak indu nya iya nya roh antu, evil spirit, ukai batang tubuh antu tang roh. Nya alai suah kitai lebuh ti meda orang nya bisi rawan ba kitai bisi nangi, Perening iya tajam tauka orang nya tadi endang orang ti enda dikerinduka kitai, dia kitai jampat bendar ngelar tauka ngumbai orang nya bisi antu. Kitai enda tau kelalu jampat ngumbai pekara ke nyelai ba orang nya bisi antu. Antu endang sigi bisi. Tang kitai anang jampat ngumbai semua pemedis, semua penyelai nya bisi antu magang. Kekadang orang ti bekenaka baju chelum lalu dikumbai sida bisi antu tang enda nemu diri ke bisi selambar buk chelum. Chura chelum lalu dianggap sida lambang antu. Enda tau ngena nama-nama utai ke chelum ku sekeda ajar pengarap. Tang kerita ti dikena iya nginjil kin kitu betaya chelum. Bala menyadi, anang ngemba diri empu lebuh ti ninga leka jaku antu. Nya semina nama tauka leka jaku. Anang ketegal leka jaku antu nya nuan lalu deka nukar nama menua Lubok Antu laban ti ninga nama menua nya bisi leka jaku antu. Kebuah aku ti nusui tu laban aku ingat ke siti raban Kristian ti bisi ngatur penemuai ke Lubok Antu nelai aku, ku iya. Sepatut iya nama Lubok Antu tu ditukar, ku iya. Lalu aku lalu madah, Nya semina nama aja. Nadai agi antu ba menua tu. Enti bisi antu pen, engka mensia meh ke nyadi antu ngachau pengidup orang. Ku aku nyaut iya. Nya alai, anang takut. Anang mesaika antu ba ati ngerunding kitai. Nya alai bala menyadi, dalam kitai ti nguji sereta besemak enggau Tuan Jesus, tauka kitai benung nyadi orang Kristian, kitai patut dulu bendar belajar, berunding sereta nyagam nama pekara ti diguna kitai lebuh ti bepinta dalam sampi ngagai Tuan Jesus. Jesus tu enda tau lalu ngamaika nama-nama peminta kitai ba maya nya. Iya deka berunding dulu nitihka pematut iya. Nambahka tu mega dalam kitai ti minta digeraika, Minta disumanka, dia kitai endang beguna bendar ke pengarap ti penuh lalu ukai semuti minta betunda-tunda baka enggi orang ti bedau ngelala Tuhan. Nya alai enggau tu, aku arap bendar ke kitai ulih beseling mimit pasal randau entara Jesus enggau indu orang Kanaan tu ti bekena enggau pengarap indu nya ti minta digerai ke Jesus ba anak indu iya. Taja iya orang bansa bukai, tang iya enda kakang ati minta ngagai Jesus nama pekara ke senutuk ba ati iya. Lalu baka nya mega kitai enda tau sanggu minta sereta anang lembau sereta anang takut besampi ngagai Tuhan taja pa kitai lembau besembiang tauka jauh udah ngejang ari Tuhan ti disembah kitai. Besampi kitai. Tuhan Allah, kami beterima kasih ke cerita dalam pengidup nuan enggau semua bansa mensia baka ti udah didinga kami Benjil tadi. Kami minta awak ke semua kami ke mending sereta nerima semua ajar nuan tau mega nerima nama utai ti dipinta kami dalam kami ti arap. Kami nyerah ke semua leka jaku kami, runding kami, pengawa kami ke dalam ibuh Nuan. Kami minta Nuan Tuhan. Terus merintah pengidup kami. Mungkur kami ngena darah Jesus ti nyadi ke genselan pengidup enggau menua kami tu. Kami minta sampi tu dalam nama Anak Nuan, Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Jaku padah. Sekali agi meri besai terima kasih ngagai semua raban gerija ti nitih servis kitai baka ke pagi tu. Lalu kedua, terima kasih diberi ngagai nuan Reverend Jaul Galang iya Vikar Gereja Saint Lawrence Sabu ti dah meri jaku ajar ke pagi tu, jaku ajar ti chukup terang. Jaku ajar ti ngangkat ngidupka semengat bala mayuh kelebih agi kitai ke ba genturung menua Simanggang tu. Nyadi notis ti ketiga iya nya pemeri ngagai gerija. Raban gerija ti deka ngenataika pemeri tauka offering thanksgiving sida ke gerija kita tau transfer ngagai akaun ti dipandangka ba skrin kita ke diatu lalu nya nombor akaun gerija. Ti nyema kita deka ngenataika pemeri kita nyuaka pemeri kita ngena chara transfer online. Baka nya mega Ministry Fund, tang Ministry Fund tu laban iya disuwa kami risit kala nya, kita ti deka bebayar ke Ministry Fund ke taun tu tauka taun ti bukai, kita tau nyuwa nya ngagai gerija maya jam opis dibuka tauka maya office hours. Nyadi penatai kita maya nya kita baka selama kita nitihka SOP ti dah diatur ba menua kitai tu. Nyadi nya jaku padah ti keempat. Nyadi kelima, Bible study tauka pengawa belajarka Bup Kudus ti diatur ulih gerija kitai. Nyadi pengawa tu organised by PYF lalu tebuka ngagai semua ukai raban PYF aja. Nyadi pengawa tu digaga selang 2 minggu sekali. Nyadi minggu ti deka datai iya nya 7 hari bulan 9, pengawa tu deka diatur baru berengkah ari jam 7.30 lemai nengah platform Zoom. Nyadi raban gerija ti deka enggau pengawa Bible study tu kita tau nitih pengawa tu lalu kita tau minta link nya ari kami ba gerija nengah WhatsApp tauka tika minta nengah inbox messenger ba page official page Gerija Saint Luke kitai. Nyadi nya notis pasal Bible study Gerija Saint Luke. Nyadi jaku padah ti ke penudi iya pekara sampi. Ti kita bisi pekara sampi nganjung nama orang ke sakit tauka nganjung nama kaban belayan ti udah nadai, kita tau ngenataika nama iya, nganjung nama iya ke gerija awakka disebut, awakka disampi. Nyadi pengawa tu mesti dikereja kitai lebih agi jam ke diatu laban semua kitai endang begunaka sampi. Nyadi naka nya aja jaku padah tauka notis ke minggu tu. Kitai nampung sembiang kitai baru. Kitai nyambung sembiang kitai sama nyebut batang pengarap. Kami arap ke Allah Taala, Petara ti siku aja, Apai ti pemadu bekuasa, ti ngaga serega enggau dunya, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arap ke Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau remula iya kelia. Allah Taala ti datai Allah Taala, penampak ti datai ari petampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, iya ukai digaga. Iya endang semua sebaka enggau Allah Apai. Ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban ka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, Iya diadaka Maria Dara Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, Iya deregang diletak Pontius Pilatus, Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ti ketiga Iya angkat idup baru, ngamatka jaku dalam surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk muak kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau orang ti jai. Semua ti agi idup enggau ti udah mati, lalu perintah deka meruan belama-lama. Kami arap ke Roh Kudus ti Tuan ti meri pengidup. Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruan ke sida nabi. Kami arap ke siti eklisia aja, ti kudus, ti kotolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Diatu kitai datai ba sampi pinta, kitai ningaka sampi pinta. Aram kitai besampi ke eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai. Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai kami di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka sampi kami ti minta dalam pengarap. Keringka The Right Reverend Dato Donald Jude, Bishop kami, enggau Right Reverend Nelson Ugas Bulang, Penulung Bishop kami, beri pengering enggau pengasih Nuan ngagai bala pederi ba diosis kami tu, Tuhan, awakka sida ulih ngibun raban bedus Nuan ba dini-dini endur sida diatu sereta keringka eklisia Nuan ti betuaika Kristus. Awakka semua orang ti ngaku nama Nuan tau begempung dalam pemendar Nuan, begulai dia dalam pengerindu Nuan, lalu mandangka mulia Nuan di sebelah dunya. Kami nyerahka semua raban gerija ti bedau ulih besembiang begempuru jam ke diatu, Awakka semengat enggau pengidup roh sida ditupi ngena tiap iti leka jaku Nuan ti didinga sereta dibacha ari Bup Kudus. Ba parish kami tu, Parish Saint Luke Sri Aman, kami besampika Vicar kami, Venerable Archdeacon Jackson Jarau, enggau pederi ti nulung iya, Reverend Rodriguez Unak, enggau bala pederi ti udah ngetu gawa, Canon Chimmy Bunsi, Canon Jamal Senada, Reverend Steward Janggut, Reverend Augustine Said, Katekis Edmund Bichin sereta sida sebilik. Tuhan kami besampi ke semua sida tu ti udah nyerahka pengidup sida ngambika ulih ngintu pemansang semengat enggau pengarap anembiak Nuan. Kami mega besampi ke raban PCC, Sub-Deacon, Lay Reader, raban Choir, WF, PYF enggau Sunday School, semua chapels, rumah panjai enggau semua ministri bukai ba dalam parish kami tu. Awakka sida dikena nyadika salur berekat Nuan ngagai semua orang bukai. Kami mega meri terima kasih ke Nuan Tuhan ke jaku ajar ti dikenataika Reverend Joel Galang pagi tu, lalu besampi ke iya awakka Nuan nyaup ministri iya ba Gerija Saint Lawrence Sabu enggau semua pengawa ti dikereja iya sereta merekatka pengidup sida sebilik. Tuhan ulih pengasih Nuan dinga sembiang kami. Beri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti megai kuasa, lalu iring menua Malaysia enggau semua menua bukai dalam pejalai pengelurus enggau pemaik. Awakka mensia tau bebasaka pangan diri lalu ngereja utai ti pulai ke penguntung semua. Kami besampi ke sida ti megai menua kami, ke semua bala front liners, sida ti gawa ba sepital, klinik enggau opis pengerai, polis, soldadu enggau bomba, jepam enggau rela, bala pengajar enggau semua ti nyaup sereta meri diri ngintu pengelikun menua kami. Beri ke semua sida tu selamat, penemu ti dalam sereta pengerindu dalam sida ti ngereja pengawa. Laban kami nemu nuan bekereja nengah tiap-tiap iku kami, kami mega beterima kasih ke nuan ti udah ngemujurka pengawa belajarka Bup Kudus, Bible Study Gerija Saint Luke ti diatur raban PYF Gerija Saint Luke. Kami besampi awakka pengawa ti diatur selang dua minggu sekali tu ulih ngangkatka pengarap enggau pengidup semengat kami semua. Tuhan ulih pengasih Nuan, dinga sembiang kami. Beri berekat Nuan, O Allah Taala, ke semua kami, ke kami sebilik, ke pangan kami, sereta enggau orang ti diau semak kami. Awakka kami tau ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri, lalu rindu ke diri sama diri baka Kristus ti rindu ke kami. Kami muji Nuan ti udah merekat ke ruang bilik menyadi sendi anak uchu kami ti gawa enggau besekula di menua bukai. Iring sida mansang dalam penemu enggau pengeliat ati lebuh ti besekula enggau bekereja. Awakka sida selalu nangi sereta betuai ke Nuan dalam pengidup sida. Berekat ke mega bala anak enggau uchu kami ti bedau diasuh nurun ke sekula ketegal covid 19 lalu diatu belajar ba rumah. Beri ke apai indai sida tauka penyaga sida ati ti rindu nyaup anak belajar di rumah. Disaup bala pengajar nengah PDPR. Chukup ke Tuhan semua perengka ti diguna sida PDPR awakka nadai penanggul dalam pelajar sida. Lalu mega saup semua kami mansang dalam kereja enggau pendiau kami awakka semua utai ti dikena ti dipinta kami dalam nama Nuan tau diberi nitihka peneka Nuan. Lalu kami mega manchar mulia ke Nuan dalam pengidup kami. Kami mega besampika sida ti lenyau penatai pemisi, sida ti enda entu ulih ngereja pengawa ketegal pandemik Covid 19. Awakka Nuan Tuhan muka jalai meri sida tu penyaup ari serega. Minggu tu kami besampi nyerah Nuan Tuhan pengidup enggau pendiau sida ti diau ba genturung menua Semanggang tu. Kelebih agi, sehari tu kami besampi ke semua sida ti diau di Jalai Fuchau, Jalai Batang Lupar enggau Jalai Belimbing. Kami besampi awakka selamat Nuan semampai enggau sida, lalu kuasa Nuan deka ngelepas lalu ngeraika semua sida ari sebarang macham penusah enggau penyakit, ngambika semua sida tu ulih idup enggau lantang, pengidup sida diberekat lalu pengarap sida mansang majak kering ba Nuan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Dinga sembiang kami. Kitai besampi ke sida ti sakit di hospital, di rumah tauka di sebarang endur. Tuhan, kelantang lalu gerai ke sida ti natka penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Aku besampi ke diri empu, minta Nuan Apai meri pengerai ngagai aku sereta nyumanka semua pemedis ti bisi ba aku. Tuhan, kami diatu ngingatka Emmanuel anak Louis Eri, Ray McEldrin, Legan anak Ralph Rapu, Ray Nelin Garrett anak Ralph Rapu, Mister Lumpu anak Akun, Madam Patricia Meriba Chin, Madam Annie Chin, Miss Lenevi Larry Daniel, Mister James Bansa, Engkadung anak Sadit, Suyah anak Digat, Roslyn Honey anak John, Chindung, Chandu, Lesia anak Brooke, Jackson Gisu, Amedius Hirano anak Unung, Sylvia Nancy Nicholas, Evanessa Suli, Mira anak Singki, Timah Baka, Riti anak Kedu, Margaret Unggu, Jamil anak Paun, Milton anak Mura, Ryan Augustine Mercer, Rose Suring, Cynthia Ryan, Emmanuel Ryan, Holly Safer Ryan, Maria anak Jilum, Aaron Dean anak Anderson, Veronica anak Gerujuk enggau Bujang Genchang anak Nyayum. Pia mega ngagai orang ti merinsa ketegal perang virus Covid 19, lapar pungkang enggau penyakit di serata dunya. Tuhan, kami mega nyerah ngagai Nuan sida ti kusut runding enggau bisi ngembuan penusah ti berat ba ati sida, ti enda ulih dikunsi sida enggau orang bukai. Awakka sida bulih pengelantang ba runding ti datai ulih saup Roh Kudus Nuan. Berika sida peransang enggau pengadang ati lebuh ti natka penusah lalu berika sida pengaga ati ti datai ari selamat Nuan. Dingaka kami lebuh kami ngingatka sida ke udah mati arapka Kristus. Diatu kitai sama diau jenuh ngingatka nama sida ti udah ninggalka kitai. Niang Rinius anak Nyurin, Niang Laja anak Gurang, Niang Onit anak Chundang, Niang Sisen anak Kilat, Niang Tagor Serait, Niang Manggi anak Jimbun, Niang May anak Linggi enggau Niang Unggin anak Du. Ti udah dulu ninggalka dunya tu, nitihka semaya Nuan, beri kami sama enggau sida bagi dalam Perintah Nuan ti meruan belama-lama. Tuhan ulih pengasih Nuan enggau sembiang kami. Nya alai andal ati begulai enggau Saint Luke ti nyadi patron gerija kami enggau semua orang tuchi. Kami meri diri sampang orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu Nuan. Kitai sama sereta. Apai ti kasih, sambut sembiang kami tegal Anak Nuan, Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Kitai tu tubuh Kristus, ulih Ruh siku kitai dibaptisa ke dalam tubuh siti. Aram kitai ngereja utai ti mai selamat lalu ngemansangka jalai pengidup semua. Selamat Tuhan diau enggau kita selalu, lalu sama enggau nuan mega. Aram kita meri tanda selamat ba pangan diri. Kitai sama nyebut sampi ngenjukka pemeri. Enggi Nuan, Tuhan, semua pemesai kuasa mulia enggau pemanah, laban semua utai ti di serega enggau di bumi enggi Nuan magang, semua utai datai ari Nuan, lalu ari pemisi kami ti datai ari Nuan, kami ngenjukka Nuan. Sampi penutup. Aram kitai besembiang lalu muji Allah Taala ulih Jesus Kristus ti seruan kitai. Sampi kitai awakka kitai tau nyambut Tuan Jesus dalam ati kitai, awakka tau nupi lalu ngeringka kitai. Sampi kitai. Tuan Allah, sama enggau semua orang Kristian di tiap gerija eklisia nuan, ti alai tubuh enggau darah anak nuan dinjukka piring ti kudus dalam sakramen Eukarista. Kami muji lalu ngenang nuan. Kami meri ke nuan tubuh enggau semengat kami. Bai kami begulai enggau nuan berari. Kami minta dalam nama Jesus Kristus, Anak Nuan, Tuhan kami. Amen. Tuhan Jesus Kristus ti rindu ke kami, kemaya tu kami enda nyambut Nuan dalam sakramen ti diletak Nuan, tang kami minta Tuhan tama ke dalam ati kami, lalu meruan diau enggau kami berari. Kami muji Nuan ulih Nuan udah nyadi mensia. Ulih nuan udah bekereja lalu merinsa di dunya tu. Ulih nuan udah mati. Ulih nuan udah angkat pulai idup baru. Ulih nuan pulai ngagai serega. Enggau pengabis ati, kami rindu ke nuan. Anang ngasuh kami beserara enggau nuan, tang bai kami ngasaika pengerindu nuan berari-ari. Amin. Tuhan, kasih kami ti diau ditu, kasih ke semua eklisia nuan, Beri sida ati baruh, ati ti rindu ke Nuan enggau semua nembiak Nuan, ati tuchi, enggau ati ti nemu nagang diri. Saup kami diau manah agi ari selama tu. Saup kami nangi ke Nuan lalu betuai ke Nuan dalam semua kereja enggau pemerinsa, kami bepanggai ba pengasih Nuan aja. Kasih ke semua mensia, laban Nuan udah mati awak ke ngidup ke semua sida. Beri pengasih enggau pengampun ke semua orang ti agi idup, beri selamat enggau idup ti meruan ke semua sida ti udah mati. Amen. Sampi Tuan Jesus, laban Penebus kitai udah ngajar kitai nya alai kitai nyebut, Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya dalam bumi. Beri ke kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai. Kera Nuan ti bepu perintah enggau kuasa enggau mulia datai ke belama lama iya. Amen. Aram kitai nyebut sama sereta, Pengasih Jesus Kristus Tuan kitai, pengerindu Allah Taala, penyaup Roh Kudus meruan enggau kitai semua, belama lama iya. Amen. Diatu kitai nyanyi pantun ke pengujung. Kitai udah datai ba pengujung servis kitai pagi tu. Nyadi baka selama, siti lagu rohani deka diiring ba pengujung pengawa kitai pagi tu. Bila kau izinkan sesuatu terjadi Ku percaya semua untuk kebaikanmu Bila nanti telah tiba waktumu Ku percaya kuasamu memulihkan hidupku Waktu Tuhan pasti yang terbaik Walau kadang tak mudah dimengerti Lewati cobaan Ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Bila kau izinkan sesuatu terjadi Ku percaya semua untuk kebaikanmu Bila nanti telah tiba waktumu Ku percaya kuasamu memulihkan hidupku Waktu Tuhan pasti yang terbaik Walau kadang tak mudah dimengerti Lewati cobaan Ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik Walau kadang tak mudah dimengerti Lewati cobaan Ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik Walau kadang.